Hello, my beautiful people in the house. God bless you wherever you are watching me from. God bless you all. Good evening, everyone. Good evening, my good people in the house. May God bless your going out today. May God bless your coming back. In the name of Jesus Christ, amen. Osa ẹtin uwa ya o. Emwi ne agbọn a ma wa ya gbe. Osa ẹtin uwa ya. How una dey? How that side? Good evening, my good people in the house. All we come to say thank you. We love you. We hail you. We twale, Baba. Remix. Ọyọ miẹn ghe vbe nọ ma. A gha ye usi vbe nọ ma rre. Iran te kha wẹ emwi ne ọ ma ghi sẹtin ye owa mwẹ rre. Iran te kha wẹ emwi ne ọ ma ghi sẹtin ye owa mwẹ rre. The topic of this evening, message to Uyi-Ẹdo Talk Show. Message to Uyi-Ẹdo Talk Show, AKA Brother Efeyi Bright. Wa invite emwa, AKA Atiku, wa gha watch ẹre vbe line isin. Message to Uyi-Ẹdo Talk Show, AKA Brother Efeyi Bright. A de ugie sẹ wẹ gbe, wa danmwehọ o, a ka kpe iwan nẹ. Ire. Nọ ya sọ ke baba, nọ ye so go sẹ, nọ yi mẹ ko wẹ, sẹ nọ ru mẹ o. Like and share. Imẹ ghi te kha o, u gha sẹtin wẹ ya mẹ ba. God, you are faithful. Your words are perfect. You are just one. And I'm of aware when you wipe away my tears. E be like say I no wan hear when you do this one for me. E be like say I dey dream. I bin no know say you go fit do am for me, Baba. I bin no think say you go fit do am for me, my tears. I bin wan take am by faith, but you come and prove me wrong. That you are God, eh. That you are God, eh, never fail. You no be man o. At all. Do am as you talk am. I take her o. Osamakue. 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 Ẹse ne Osa ru mẹ o. Wa dọghe o. Ẹse ne Osa ru mẹ o. Ire. Ye kpọnmwẹ nuẹn, ẹse ne u do gba mwẹ, ọ ye egbe baba mwẹ o, eh. Uyi, ọ ye ẹdagbọn mwẹ khin oghọghọ, oti mẹ ghi vbe zagadabo. Just do for me. Ọ ye egbe baba mwẹ o, eh. You butter my bread, you sugar my tea, you cover me like canopy. No evil can come to me. If no be God, tell me where I go dey. Na who me I be? You don dey know. I dey see my work. I show the salute. We don come to the journey. Because God don do am. I dey go, we dey go, we dey go higher. Oh, agbọn ke kha o. Ọni a miẹn ghe mwẹ nọ ma. Wa ya yin usi mwẹ ne ọ ma rre. Iran te kha wẹ emwi ne ọ ma ghi sẹtin lo gbe wẹ mwẹ rre. Wa do ghe o, ẹse ne Osa ru mẹ o. Wa do ghe o, ẹse ne Osa ru mẹ o. We say thank you for giving me this victory. Ekpọnmwẹ ne I ye, I gha sunu ga egbe ya, ọ ghi sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ o, rere o, ekpọnmwẹ nọ o, urhomwẹ nọ o. Ewu wẹ se, you do well o. Te kha o, wa ya miẹn Osa ma kue. Okay, my beautiful family, wherever you are watching me from, God bless you all. God bless you. God bless you. The reason why I'm here today is because of Uyedo Talk Show, AKA Brother Faye Bright. Na Benin I go speak o, because we all are from Benin. Okay, we are from Benin. Odamani say we no dey stay the same place for Europe. And before I go talk to Brother Faye, I go first of all thank our First Lady. Who be First Lady wey una know? Una know First Lady? Iye ne ọ ma gia mẹ gbe mọ. Okhuo nọ a comfortable housewife. Okhuo ne ọ mudia ne ọdọ ya ma, ne ọ mudia ne obọ ma ya gba dọ. Okhuo ne ọ sẹ okpia. Okhuo ne u gha ghe, owa ọdọ gha khọn wẹ na yo. Okhuo ne u gha bẹghe, uwẹ a da rrie agbọn vbe arria vbe erriọ a ya rre owa ọdọ. De iye ni kha na, First Lady, wa gbẹnnẹ eni ọghẹe jọ, de uwa mwa na tie First Lady. Ẹ na miẹn a gele hẹn, de uwa mwa na tie First Lady. First Lady, ọ ma gba vbe eva vbe live video, vbe social media. Dọmwa nọ e First Lady, okhuo ne uwa bẹghe owa ọdọ gha khọn wẹ na yo. Okhuo ne uwa bẹghe egbe na mu ọ gha yẹ wẹ. Okhuo ne lu eyawa yawa. Okhuo ne ọ ye gold ya vbiẹ. Okhuo ne ọ ye gold ya gbe uhunmwu. Okhuo ne Osa rrọọ urhu. Okhuo ne ohanmwẹ egbe. Okhuo ne ọ ye obọ ru vbe owa, na vbe ye obọ ru vbe isi. De okhuo ni kha na, ọre ọvbokhan social media president, AKA Madam Idahosa. Ovbi epa ima ghe Bobby Zua, e i kha na. Wa danmwehọ o. First Lady, I ma regret, 'cause followers uwa gha khin vbe uwa u rhie First Lady. Wa ya rẹn wẹ ọkpẹ ne ima vbe iran ke silo egbe. But Osanobua wẹ ẹse wẹ ọ vbe do ku ima ya koko gbe nẹ. Ẹzọ iwerriegbe i sẹtin la ma vbe uwa ẹkpo vbe eni Jesu. E First Lady, emwi ne ọ ru mẹ, ọ ye vbe emwi ne I ye mwẹ ne ọ rre ẹrinmwi gha ru mẹ. Uwẹ wẹ vbe life na, odẹ a sẹ miẹn iye ọmwa, odẹ a vbe sẹ miẹn erha ọmwa. So, ọ tie mwẹ, ọ gu mwẹ guan wẹ ghe emwi ghe emwi, Uyedo Talk Show wa rre live video. Ya cut ẹre short. Mummy Iyore, ghe emwi ghe emwi ghe emwi, ẹ gbe unu ye ne mwẹ. Ọ ma kha wẹ, rẹn mwẹ ọmọ ma kọ ọmọ yọ obọ. Ẹ gbe unu ye ne mwẹ ghe First Lady, ne uwa na ma vbe agbọn, u gha tọ vbe obọ erha, u gha tọ vbe obọ iye uẹ. Ọmọ ne ọ tọ vbe ẹgbẹ erha, a khian ka wẹ ba. Iwẹ ya fẹfẹfẹ ne u biẹ vbe isi, e ya rhunmwuda, e ya loda wẹ khian ukpọ ọmwa, wa miẹn unu ya rhie emọ ne u mu ye ẹko vbe 9 months. U gha vbe pa a khian ọma sota. Okhuo i sẹtin la owa ẹkpo, okpia i sẹtin la owa ẹkpo. Wa koko epa vbe epa gha rre 100 years, epa gha rre 120 years, wa koko ẹe. Wa gha wan mẹ erhunmwu ni na ne uwa na sẹ ne uwa vbe ọdafẹn wẹ. Eghin uwa ya fẹfẹfẹ gha wan mẹ, uwa mu ekẹn gbe iran, mu gbe iran wẹ. Ne ọ wẹ ne u tọ mwẹ la owa egbe, uwa mu ekẹn gbe iran wẹ. So, ọ wẹ Uyedo Talk Show wa rre live video, ghe emwi ghe emwi. Na wẹ okay. Wẹ wẹ a life na, eh. A na erhunmwu wẹ ọmwa ne u like, or ne Osanobua gie ọmwa si ẹzọ ye ẹkpo uwa, ẹkpo ọmwa ne uwa like. So, wa ya ni rre live video na, iyo ne uwa gu mwẹ rinmwian Uyi-Ẹdo talk show. Ọ wẹ because Ijoja ne ọ ghi vbe irẹn. I ma te tie ẹbọ ne Mọdẹ vbe iro ẹre. Orhunmwu ọkpa ladian vbe ore, ọ wẹ imẹ ne Iyore. Ma vbe a mwẹ mistake. E live video na do wẹ emwi dan na. But I believe wẹ I werriegbe ghi vbe duẹ. Wa gu mwẹ rinmwian Uyi-Ẹdo talk show. Keke ne ọ rhirhi a ye, wa gu mwẹ wa rinmwian. I gie ekhue mu mwẹ. Because wa khian rinmwian ọmwa, gie eke khọ wẹ rre, a i force mwẹ rinmwian ọmwa. Yes. Uyi-Ẹdo talk show, ọmwa ne I wa like ka wa nọ. It's good to say the truth. Ma vbe ọre ka guan. Ẹki ẹmwẹ ẹzọ ne ọ sunu, Uyi-Ẹdo talk show ma rherhe guan yọ. Ọ wa tie mwẹ. Even ogiogie mẹ gie, ọ tie mwẹ sẹ emwi irẹn vbe a gie. Ọ wẹ Iyore irẹn, ọ tuẹn ne kherhe, ọ tuẹn ne usinmwi, u do rri. Ọ ma i gha, ẹzọ na do dere. Ọ vbe ta ẹmwẹ ọkpa, wẹ even self epa Itemi one of Paris, ọ vbe rinmwian irẹn, ne irẹn forgive mwẹ. E brother Odion, ne ọ gha rre odẹ Sister Faith Osemwẹ, ọ wẹ ọ vbe rinmwian irẹn. Ne ẹmwata, e brother Itemi iran rinmwian wẹ, e ja, and iran ma vbe tie mwẹ tama mwẹ. Wa gu mwẹ rinmwian. Uyi-Ẹdo talk show, brother Fẹyi Ẹgui, koja koja ne I ya ne ọ ghi ru ivbi wẹ, ẹ wẹ iran emwi rhọkpa. A ke uwẹ wẹ vbe rhie ekhua vbe ladian pa, ẹ vbe ru mwẹ emwi rhọkpa. I ma te du egbe ẹki na dẹ. Forgive mwẹ, Ẹgui. Emọ ni ne u biẹ vbe ẹvbo ebo. Usẹ ne u sẹ iran sẹ egbe usẹ ni. Te iran tọ sẹ yuẹ. Te iran tọ sẹ ra. Te iran mwẹ igho vbe sẹ owẹ ne erha, iran vbe mwẹ igho vbe sẹ owẹ ne iye. Ẹdẹdẹ gui, wa gu mwẹ rinmwian. Iran wẹ khian ni bu a viẹ yọ o. I ma like wẹ, I sẹtin wẹ egbe video ni ru na. Ẹ o, I sẹtin wẹ. Ọdọ ma fo vbe ẹko mwẹ, I sẹtin wẹ egbe video ni ru na. Ọ fo vbe ẹko mwẹ kakabọ. Uyi-Ẹdo talk show, Ẹgui ra mwẹ. Wọn Ẹgui. Ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne u ya te ye ẹmwẹ ọmọ gbe mwẹ, ọ ku ta wẹ Iyore wa miẹn ọmọ biẹ. A ru sẹ wẹ Iyore, de okpia ne u gue vbe owa ma mẹ te mu ẹko nọ, ẹghẹ ma vbe na guan. Ya find a solution nuẹn. Iran ni mu ẹn vberriọ. Iyore ya find a solution nuẹn, wẹ ghe eghian. Eghian bẹghe uwa vbe ọna mwa, wa dey tight. Iran ho ne iran si ezaza gha yọ. Uyi-Ẹdo talk show, Ẹgui. Gẹe. Ya, e ya ti mwẹ ya fẹfẹfẹ, I ya ru nuẹn. Ma bẹghe u vbe tama mwẹ ighẹ uwẹ Itemi. Itemi rhie isu emwa ni vbe, ni mudia mẹ vbe Paris. Ọ da ma ni wẹ te ọ do vba mwẹ vbe Paris, but Itemi ẹ gie obọ vba mwẹ vbe Paris. A i te mwẹ ẹmwẹ ọghe dan vbe eke ne brother Itemi ye, brother Itemi. I no understand. Okay, you cannot understand. Ẹgui koja koja ne I ya ne oghian ovbi wẹ. Ẹ wẹ iran emwi rhọkpa. Ẹ o, ẹ wẹ iran emwi rhọkpa. Ya tẹ mwẹ, ẹ sẹ ọmọ tẹ ko because I mwẹ kheva. The only thing ne ọ sẹ vbe egbe mwa, maybe ọmwa ni offend vbe emọ ni ma mwẹ emwi rhọkpa ne iran ru mwẹ. Ẹ o, iran ma ru mwẹ emwi rhọkpa. U make statement ọkpa, wẹ ya tie nuẹn werriegbe ivbi wẹ, Ẹgui. Wọn. Ẹgui ne u la wowo. E video na ni do ru na na, ni emwa ni bu a so yọ vbe na. Ghẹ iguẹ wa ye na, iguẹ mwẹ, ọ rhie oghọghọ nuẹn, ke uwẹ kevbe wẹ, ẹdẹdẹ gui wọn, Ẹgui. Because ọmwa ne ọ like ọmwa, awẹ ọkpa vbe ya rẹn, I ọmọmọ. I ọmọmọ, okpogha na wan, ọ gbe primary school e yo. Ọ gbe ni stage, e ya rẹn brother Itemi. Iye brother Itemi nọkhua, mẹ ọ gha mu erhan giẹ, avbe erhan ni ne ọ rre Sọmẹ, ne ọ rre Port Road, evba na ya viọ erhan, do viọ giẹ, ọ vbe mu evbare vbe mẹ. So, ne u la wowo, idiguẹ wa ye na. Ẹgie avbe eghian do pọkhọ yọ wẹ ko, ma bẹghe iran ni, Arria na rria vbe nọ, emwi ne ọ khan iran wẹ ne iran ru, ẹ kan mwẹ kan iran. Cause I ma like ọmwa, I pretend lele ọmwa. Uwu ọmwa ne I ma like right from time. Yes, uwu ọmwa ne I ma like. A ye vbe te na ta. A ye vbe te na ta. Even vbe u release iwan, I vbe danmwẹ iwan wẹ. So ya like ọmwa egbe ya ya rinmwian ọmwa ni. I ma na like wẹ, ẹ freak mwẹ. Because I gua pretend lele ọmwa. Wẹ tobọ uwẹ vbe hẹn wẹ, ọna mwa, e settlement ma ma fẹ o. Because I bẹghe vbene u ya fight mẹ vbe beginning. I bẹghe vbene u ya encourage mẹ as a father, as a senior brother. Iyore ghe odẹ ne uwa la. Wẹ ghe ọ ma easy. Agbọn a bẹghe wẹ ukpa wẹ ba, temptation na miẹn, ọ bun gbe. Erha rrọọ, iye rrọọ, ọ ma easy. Ọmọ ne ọ ma rri, ne erha vbe iye ma dẹdẹ rri ibude na, ọ mwẹ vbene emwi ya ye. Oguan ma dia yo vbe ogbe, ke zozo kpa vbe a rriọ vbe. So, kẹbọ kẹbọ ni rhirhi ya, ni tie ne ọ ghi wẹ ne uwẹ da wẹ vbe orhiọn ẹgui. Wọn la wo wo ghẹ gui. Jobọ ya wẹ ekhọe as a senior brother, as a father, mu ẹzọ ye otọ. So, Osanobua rhie ẹdẹ ne ọ ta nọ. Uwẹ sẹ, I wa gu uwẹ guan vbe phone vbe nena, wẹ, ma vbe brother Fẹro vbe do guan after how many years ima ya guan. Even ima i ya guan keke, ọ wẹ, I na wẹ ne epa do rhie mwẹ, ima vbe epa, wẹ ne I lele epa rrie Ẹdo. Ne I lele epa rrie Ẹdo, ne I ya wẹ na wẹ wa worry, ya ye Ẹdo. Ya ye Ẹdo. Vbene I ho ne I ya la Ẹdo, I ma ho ne imẹ ọkpa ye Ẹdo. Ẹtin Osanobua, ya ye Ẹdo. Ẹdo ẹvbo mwẹ nọ, a ma khu mwẹ vbọ. I na kpa rrie Ẹdo na wu ye ẹvbo mwẹ, ọ ma de emwi ne ọ rria, ọ ma sẹ wẹ I wu ye isi. So, ẹgui, wọn brother Fẹi, iguẹ wa ye ye na na, ẹdẹdẹ gui, wọn. So, Osanobua, ọ rhie ẹdẹ ne ọ ta nọ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ọvbokhan epa, uwẹ sẹ ye ne ogie. Ke ne a na miẹn iye, vbe a ni na miẹn wẹ, ọvbokhan president. Uwẹ sẹ vbe settlement na ne u do ru vbe ẹdẹ nẹ na. E brother Fẹi, ọmwa ni like nọ. So, I na like ọmwa, ọ dẹ I na vbe ghe wẹ ọna mwa. Ọ te gu mwẹ guan o, ẹhẹn, ovbi ẹre wa advice mwẹ kakabọ, ẹghẹ ne oghian mwẹ na yin ọ. But ọmwa ne ọ like ọmwa, ọ rhie ibude si ne ọmwa, ọ tama ọmwa wẹ ghe odẹ ne uwa la ne emwi ya na ma. But iwẹ emwa eso rrọọ, vbene I wu video na na, eso khian ghọghọ vbe na. Especially avbe iran ni ho owa ni rre live video, I ma kẹ. Emwi ne imẹ ru ne brother Fẹi na, mẹ sẹtin wẹ ne uwa. Awa, wa vbe miẹn mwẹ vbe odẹ, wa tuọ mwẹ. Ya like ọmwa, everyday ya tama uwa wẹ I gha like ọmwa. Ọghọ ne u gbe mwẹ ọmọ ye uwa, te I lele wẹ ye khian. Ọghọ ne u ta ẹmwẹ ne ọ ma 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 mwẹ, I ye lele wẹ ye khian. Abi ẹghẹ ya ya ta vbe live video. So, wa ma fian ma. Okay? Wẹ wẹ Ẹdo na na yo na, ẹn, ọ mwẹ eke ne ọmwa su vbe isẹ. U gha i kisi rre, a ta wẹ, u ma ye biẹ. U ma ye biẹ, azẹn sẹtin ta ni ghẹ la vbe mwẹ, oso sẹtin ta ni ghẹ la vbe mwẹ. Emwa bu ne emwi ni, emwi, izobo gbada, ẹ ye rre Ẹdo vba. There are many people, even Igbinedion, do ẹki ne ọ sẹ ọghomwẹ na, a ye forgive ẹre. So, emwi arrọọ na avbe zọ, I vbe wẹ, a problem rọ, but I ma ho ne imẹ ọkpa ye Ẹdo. 'Cause every time, eo, eo, u ma ho ovbi ọkhan na, eo, ne ọ sinmwi yan ukpogieva, wa eva gba otu, ovbi ẹre ne ukpogieva na khin na, ọ mwẹ vbene ọ yi ẹre vbe mind mwẹ. Eo, otọ mwẹ ko, igho emwi rhọkpa vbe agbọn na, u ma ye biẹ, u ma ye biẹ. All those things, ọ ye ne ọ touch mwẹ vbe orhiọn. Ọ sẹ na ta wẹ, ne Osanobua rẹn erhunmwu vbene ọ vbe rẹn erhunmwu uwa nọ kẹ ya khian, irẹn ko muẹn lele egbe. Ọkpa Osanobua rhie mẹ o, eva ivbi ọmọ, eha ivbi ọmọ o, ma vbe iran gba khian. Ne imẹ ya wu, da ọkhọ ne iran wu Iyore, iran gbe mwẹ wa, wa fian ma. Ẹdo, a miẹn emwi ne a sẹtin ru vbe Ẹdo. Emwi ọkpa i rrọọ ne a sẹtin ru vbe Ẹdo. Ọkhọ ne ọ ma gbe ọmwa wa vbe Ẹdo sef, a ye free ẹre, I to ghe a. A ye free ẹre. So, ọvbokhan social media president, uwẹ sẹ, wa ma. Uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ ye, uwẹ sẹ. Wa ma vbe owiẹ, wa ma vbe avan, wa ma wa vbe ẹyọ rre. Gẹe, ah. I khian ẹtin mianmian wẹ o. Erriọ khẹke ne ọ wa ye. Erriọ khẹke ne ọ ye zẹ. E peace ne u do rhie ye ẹkpo na. E peace ni, ẹ wẹ egbe fo vbe igie owa wẹ, ẹ wẹ egbe fo vbe egbe emọ ne u biẹ. Iwẹ ya fẹfẹfẹ a kugbe a gha gu iran vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Wa miẹn unu ya rhie emwi ne ọ ma ne ọ ke egbe emọ rre. Okhuo ghi sẹtin separate uwa, okpia ghi sẹtin separate uwa vbe emọ ne uwa biẹ. Wẹ sẹ, u ye do tọ show, la wo wo. Ọna ya gba vbe igba nẹ ne I ye diguẹ na. Jobọ ya wẹ ekhọe, kemwikemwi ne I tama ivbi wẹ, ya forgive mwẹ wọn. I ma do nena dẹ ne Bright Temi, Bright Temi rẹn mwẹ kakabọ. Ẹki live video na, ọ do siẹ. Cause wa ghe vbene emwa eso ya ru emwi ye, u do a lẹ ne ba character. Wa ghe vbene emwa eso ya tie ẹbọ dan ẹre, u do a lẹ ne ba. Ọ ye vbe na miẹn wẹ, wẹ ma na vbe lele iran vbọ. Ọ ye vbe na miẹn wẹ, unu wẹ, ọ ma correct. Ugbẹn si iwe eso ne iwọ na e lifestyle mwẹ. Ugbẹn si do a regret, iwọ na e lifestyle mwẹ, baba. Baba la wo wo de another way rọrùn. Rhie mwẹ ye social media na rre, because a do a sakan vbọ. I sẹtin. A do a sakan vbọ, e lifestyle mwẹ. Ah? E lifestyle mwẹ. No, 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 idobọ, u vbe tie, na idobọ tie ẹbọ mẹ, wa vbe tie mẹ te tie nu, ọ ma te ka mọ vbe uwẹ re. Ọ ma te ka mọ. So, ne u la wo wo, ne u ghẹ gui, wọn, ẹ gui ye, ẹ gui ra mwẹ, brother Fẹyi, Bright, u ye do tọ show, wa ma. Uwẹ sẹ kakabọ. So, wa ya ni vbe rre line na. U gha rẹn wẹ, u mwẹ ekhọe ọghe Osanobua, ekhọe ne ọ ma vbe gu mwẹ vbe rinmwian, vbe gbẹn yọ vbe comment wẹ, brother Fẹyi, ẹ i gui, kemwikemwi ne Iyore tama ọmọ ne u biẹ ne uwẹ ọda wẹ ke ẹdẹ rhia dee mu ye otọ. Ma ma vbe vbene uwẹ mose, ọ ma, emwi rhọkpa ẹ te affect emọ ni. Ẹo, ya sẹ egbe okhọ ne uwẹ ru, ẹ sẹtin affect emọ ni. Okhọ ni yi iran vbe ru, ẹ vbe affect emọ ni. A ke iran ba emọ ni wan vbe ẹvbo, emọ ne ọ ladian vbe Italy, a khian ke ivbi wẹ ba. Vbe ẹtin Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Isẹ, egbe mwẹ ya ya wẹ, I ya rinmwian na, I ma pretend rinmwian, I ma wẹ ne I ba wẹ no, all my mind. Wa ghe vbene I ya tae, wa rẹn wẹ mind mwẹ ya ya tae. So, ne ọ khọn rẹn wẹ ne ọ rhie uhunmwu gbe egbe kẹn. A force ọmwa like ọmwa. Relationship is not by force. When you like somebody, u gele like ẹre. So, ẹfe ima eva ka wa guan. But wẹ emwa eso rọ iran e social media na, ọgbẹn eso iran bẹghe wẹ, ọna mwa, ọ yẹn do a kọlọ evbi eke, yẹn do a kọlọ evbi eke rre ovbi ore, wo unu na, wo unu na. Ẹo, a ghi do egbe ọnii vbe ẹghẹ na. I gha si, I na gha oghian best friend wẹ, ẹ khin oghian mwẹ. Wọ, a ghi wẹ vbe ẹghẹ na. Ọkhọ ni mẹ gha oghian ghi ju ẹ, ẹ khin oghian mwẹ. As far as u gberra 10 years nẹ, why ti make a peace? Why ti ti ju ẹ tie mwẹ wẹ lare? Ọni sẹ, erriọ ya wẹ, a lele ọmwa wẹ eghian. Unless wẹ ọmwẹ emwi ne ọmwa ni wẹ direct, uwa na lele wẹ eghian. Ẹ lele ọmwa rhọkpa ghi wẹ eghian. A gberra evba ni nẹ, ẹghẹ ne a ya lele ọmwa wẹ eghian, ẹghẹ ne a ma ya fian ẹre ni khin. Ẹ lele ọmwa rhọkpa wẹ eghian. Ọkhọ ne best friend wẹ, wẹ iran vbe Iyore ku, ọni ma kan wẹ, brother Ifeyi. Wọn, ọni ma kan wẹ. U na i ghe wu like ọnii, u vbe like mẹ. You can still settle us. So far ne gha emwa ne ọ record ọmwa, cause mẹ record ọmwa wa. Ma like emwa ni record ọmwa. So, wa ya wẹ ẹse o, wa ya ma o, wa wẹ ẹse. A te wẹ emwi kherhe a wa record, mẹ record, emwa ni record ọmwa ma vbe ẹtin vbe mu ima vbe uwa ye line. A wa record ọmwa da settle, a do ta vbe social media. Ọni law ni ma i mu yọ na, wa ni record ọmwa, a wa rẹn uwa. Wa dẹdẹ vbe emwa fian ma. Eni uwa ọ wa rre list. A wa rẹn eni uwa ni record ọmwa. So anytime wa ya settle with emwa ni record ọmwa, wa settle evba de so e, wa ghẹ ku evbu owa. Avbe iran ni record ọmwa, iran ma. Wẹ ke suẹn wa ta wẹ, "Hello, mama," ọ wa press a record. They are very, very bad. Emwa ni record ọmwa, ekhọe ghi iran ye ka na rrie. Iran mwẹ simple mind. They have wicked mind. Yes, iran mwẹ simple mind. Ọ si ẹre ne spirit mwẹ na vbe like iran. Spirit mwẹ like emwa ni record ọmwa. So, erriọ a miẹn sẹ. Wẹ sẹ o, ọvbokhan social media, u mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta, de ni tie ọvbokhan epa. De ni tie ọvbokhan epa. I wa do fall in love ne ọvbokhan epa. No wonder ne uwẹ ọdọ na fo wẹ gbere. Yẹn vbo yi? Tie ọvbokhan epa, da ọ vbe mwẹ anything ne ọ vbe ta. Ma gui, ma wo, ma gui. Sister Jennifer from London, Osaẹtin wẹ yọmọ. Hello. Hello, vbọghẹ social media president. That's my mommy. Eh, wẹ sẹ je, wẹ sẹ. You really behave like a mommy. Je wẹ khin. Eh, wẹ sẹ. Emwi na wa ta ban, ye to ye tuẹn, una wa vbe kele wẹ. So, I vbe sure gie, ọ vbe miẹn, ẹ vbe gbẹn gie mẹ nẹ ban. So, mommy gie wa je vberriọ. So, ma love you, family na love you kakabọ. Even ọmwa ni mẹ mu ye line wẹ ni, ọ ye vbe love you. Understand mwẹ na? Ẹ mwẹ anything against you. Any wicked mind, eh, oh, any wicked mind, no. But emwa ma rẹn media worker abọ sikẹ mwẹ. Iran wẹ ne ọ wa si vbe mẹ ọgba wan. Baba ni ne uwa gha kalọ ban. Ọmọmọ mẹ khin vbe kene ni ye vbe Paris ra. So, ẹ nọ. Come on, thank you so much. Wẹ sẹ. I love you. I love you too, ma. Thank you. Keep it up. Wẹ sẹ, wa ma o, wẹ sẹ. Kọ, wẹ sẹ o. Bye, mommy. Wẹ sẹ je, wẹ sẹ. So, wa ya wẹ sẹ o, wa ya bẹghe ne ẹghẹ khare. Wa bẹghe ẹre na. Erriọ ya make a peace, ọ dey simple. U ma need na ya tie ọkaegbe. U ma need na ya tie ẹvbo. No, erriọ wa sẹ. Ọ gha ru uwu owa na wa settle ẹre, ọ wa vbe wu ye uwu owa. Do wẹ ne u vbe do ladian, wẹ adeso na vbe filo ukpẹ ni gie, u vbe do rinmwian vbe adeso ẹre. Very simple. Emwi rhọkpa i rre life na. I gha wu nẹ ban wa, I na ta wẹ ijo, a ma mwẹ ne ọ ka wu vbe uwu ima ya. A i jọ diọn ya wu, wa ma rẹn. A i jọ diọn ya wu. Ẹ i vbe na ka ya sa agbọn, ẹ i rhie ya wu. Wa mwẹ ekhọe na ya ta wẹ I sẹtin forgive ọna emwi, wo, ẹ ma rẹn. A da khuẹ, you expect God to bless you. Ọmwa vbe mu ohu kherhe, u vbe forget. Emwi rhọkpa i rrọọ ne ima sinmwi vbe isi. Emwi rhọkpa i rrọọ. Okay? A ma mwẹ ne ọ ka wu. Ẹwu nẹ ban na do ta wẹ o, Ijore, Ijore, rest in peace. It's too late now. It's too late. So, ọmwa vbe gu kherhe, a vbe mu ẹzọ vbe fua. Wa, u na mwẹ ekhọe na ya rherhe forgive ọmwa. Keep on. Ẹgie ọmwa rhọkpa rhie ẹre wa. Wọn, vbene imẹ ye na, imẹ ma di na ya rherhe forgive ọmwa. U gha re gbe ọmwa vberriọ nẹ, ẹgie avbe eghian do mu ekhọe ne ọ wegbe nuẹn wọn. Cause emwa eso rrọọ, ọ mwẹ ekhọe na ya forgive ọmwa. Eso ya sua ban ye egbe kẹn, ọ wẹ ọ na mwẹ, ọ wẹ irẹn sẹtin forgive ẹre, irẹn ke ya wu. So, u na mwẹ egbe ekhọe ni, ẹ lele egbe emwa vberriọ mobọ, ne iran ya mu wẹ rria. Ọnii a tie ekha zẹ, ekhọe ne ọ wegbe. Ekhọe a wegbe gbe vbe agbọn na, ẹ ma. Okay, mẹ miẹn ọse mwẹ ọkpa nẹ, ọmwa na rua aro. Ọ ghi rinmwian, ọ na forgive ẹre. Ọ na forgive ẹre. Ẹmwẹ ke na mu agbọn na rrie. So, na so life be. So, innocent children, a do aro vbe iran, ovbi ọkhan kherhe, u do aro vbe ọ, ẹ ma na. U ma vbene ọ ya rhie agbọn rre, u ma vbene ọmọ ni, iye ọmọ gha ru ẹmwẹ, u gu iye guan. Ah? Mẹ ne ọ ma vbe biẹ, mẹ vbe rhovbiẹ emọ, I vbe rhovbiẹ ivbi ẹre. Wẹ ne ọ vbe biẹ nẹ, mẹ ne ọ ma vbe biẹ, mẹ vbe ma sẹ wa ne ọ biẹ nẹ ne ọ tie ẹbọ ne ivbi ẹre. Because wa ne ọ vbe rẹn obalọ. Wa ne ọ vbe wẹ esagiẹn ne ọ bun tu ekua vbe ẹdẹrriọ. Wa na vbe miẹn obalọ, wa na do mu ẹko le 9 months. Ọ wu uwa, wa lele sẹ, let's say the truth. Ọ wu uwa lele sẹ, mẹ ne ọ ma biẹ. Wa ni wa biẹ nẹ ne ọ tie ẹbọ ne ivbi ẹre ọvbe. At least, u vbe wẹ iye ọmọ ma easy na biẹ. Ọnọna ne ọ vbe tie ẹbọ ne ivbi ẹre na na. Ọna ma rẹn obalọ ne ọ rrọọ, ọna ma mu ẹko dẹle 9 months, ọ si ọna ọ ma na rẹn obalọ ne ọ rrọọ, but wẹ ne ọ rẹn obalọ vbo, ne ọ ye mu ẹbọ gbe ivbi ẹre vbo. So, iye a gu wẹ guan, gu iye guan, erha a gu wẹ guan, u gu erha guan. Ọmwa vbe mu ohu kherhe, a wa vbe ye ẹwẹ rre vbọ, ẹ gie mwẹ do a yanyan yọ wẹ gbe, rhovbiẹ ọe, ya rhie igho nuẹn ne u ya rhovbiẹ ọe, wa gbe, ọmwa dan, ma rrọọ wẹ ye eke, ẹ o, vbe a lẹgbe rrie. Vbe a lẹgbe rrie, a ya miss luck. A ya miss luck. Ẹmwata ma wẹ ne ọ mwa ta. A ya miss luck. Ede, emwi rhọkpa i rre evba. Ẹ life. Ẹ life. Vbene imẹ je ya wẹ prayer, imẹ mu ẹre ye prayer, Baba forgive mwẹ. Forgive mwẹ o. Ya mwẹ ọmọ ọkọmọ ni rhie ni tẹ mwẹ ge, 'cause ọ vbe ọrọ ru mwẹ emwi, iye ọ ru mwẹ emwi, erha ru mwẹ emwi. Forgive mwẹ. Wọ, wa ghẹ i gui. Wa la wo wo, brother Ifeyi, uwẹ sẹ baba, ya tie Bright mi ne ọ vbe call wẹ. Mama, you make sense. Ẹhẹn. Ẹmwata nọ na, wẹ ti je gbe uwa ya gie ọghe imẹ na. Vbene imẹ a vbe rẹn obalọ ẹre nẹ ban, I ye mwẹ. Mẹ na rẹn obalọ ẹre nẹ ban, wa vbe miẹn alughan ne ọ vbe arrọọ. Ah, wa ne ọ wa rẹn obalọ ẹre nẹ, uwẹ ye tie ẹbọ ne ovbi ẹre, fi worriẹ, fi worriẹ. Wọ, Fi worriẹ, wa ni ka biẹ nẹ na, wa i tie ẹbọ ni vbiẹ rẹ. Wa fi worriẹ. Try, wa do learn about character vbe live video, na ka sunu vbe ore, ma do ọna vbe otọ nẹ do. Wa gia vbe su do la wa egbe. Wa gia vbe su do la wa egbe, fi worriẹ. Ogieva wa do, it's not compulsory wẹ must vbe do ẹ. Mẹ i werriegbe danmwẹ. Wa fi worriẹ, ibiẹka ma mwẹ emwi ne iran ru uwa re, iran wẹ live video, iran mẹ rre ẹdẹ ne iran do point nose ye mwẹ live video ọ wu uwa. Ọ wẹ lare, you dey insult my mama. No, wẹ miẹn ẹdẹ. U tie ẹbọ ne ọmwa, eni ne ọ ghọ ọmọ, ọmọ ẹre. Ovbi ẹre ma reply wẹ, wẹ ma gha guan lọ wu uwa. It's good to say the truth, eh. Ọmwa vbe te mwẹ kherhe, wa vbe ẹwẹrẹ, mẹ werriegbe lele uwa do ẹ. I werriegbe lele uwa do ẹ because I ẹtin vbe biẹ ubigọ, vbene uwa vbe biẹ ubigọ. Wa tie ẹbọ mẹ, no problem, no, ẹgbe mwẹ. Odumamẹ rre. Vberriọ nọ, odumamwẹ lọghọ, odumamwẹ ọ ma easy. Especially, u na dede mwẹ ọmwa ne ọ rẹn de back wẹ, ọ ma easy. Odumamwẹ lọghọ, but ẹ worry. So, emwi ya ma, God bless you all. Bye bye yo. One love, my people. Bye bye.